Santo. Amen. Ti Apo at Apo makata kayo. Hasta umamin ka. Pinaan tayo, tiki naman nagparabot ti Diyos, naguro na ti grasya, ti panakaikapon tayo kenkwana, ti panakapasanto, babaan ti grasya na, babaan ti papatay ken panabungar ni Kristo. Nairaman tayo dati akin na sagrado. Tapno may karita ang makirangot iti na santo na misteryo, ibigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Sika na ibaon at mapaimbagan dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Sika na kami. imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaat na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalit na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalit na Diyos at dakin ka ti amin nga imbag, kung man nakam ka, iti palagayat ken ka, pasin kitang ti panaki kay sami ken ka, ket taginayunan kada kami dagiti imparabor mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Maibasa na adaw, iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Na kayo, gangaan kayo iti Diyos. Nagbalin kayo o kabuson na, gapu ka iti dakes nga aramid ken panunotyo. Ngem ita, mabaen ti ipapatay ti anak na, inkatya na kayo, tapno maidatag kayo ken kuana ano santuan, nadalus ken awan pa kababalawan na. Ngayon, masapul nga ang talined kayo anadibken, ken natanagken iti pamati. Kit diyo itulo ka maisina kayo itinamnama, anagududyo itinangegyo ibanghelyo. Dahito iti ibanghelyo anay kaskasaba iti amin at tao dito'y lubong. Dahito iti nakaigapwan na asya ni Pablo, nagbalinak nga adipen. Isa o ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ang pati Diyos tumulong kanya. Ang pati Diyos tumulong kanya. Isalakan na o Diyos, babaen ti panakabalin mo. Ispalan na babaen ti bileg mo. Denggem o Diyos ti kararag ko, timudem dagiti balikas ko. Ang pati Diyos tumulong kanya. Amo ati Diyos ti tumulong kanya, at ti Apo sa lakmiban na. Sinaragsakak to amang ipaay iti daton ko ken ka, agyaman ang tuken ka, tanaimbag ka. Ang pati Diyos tumulong kanya. Kasi surat ni San Lucas. Gloria ti Panginoon Panginoon. Iti may nga aldaw panagina na magmag na ni Jesus iti kataltalunan na mulaan iti trigo. Nagruros dagiti adalan na kadagiti dawa. Binuksilan da sa dakinan. Kinuna ti sumagmaman ang Pariseyo apay nga aramidin nyo ti iparit tilinteg tayo iti aldaw ti panagina na. Diyo pa'y ayan nabasa ti aramid di David, iti mabisin. Kastamag dagiti kinakuyog na, insungbat na Jesus. Simreg ni David iti balay ti Diyos, inalan na ti tinapay, ana idaton iti Diyos.
kat nangan, inikan namet dagiti kakadwana, iti paglintegan tayo dagiti laeng papadi, ti mapalubusan ang mga iti dayta tinapay, inayon pay ni Jesus, ti anak ti tao, iso ti anak ti tao, iso ti Apo, iti aldaw ti panaginana, ti Ebanghelyo ti Apo. Nagpintas dito pa, dito muna may basa, surat ni San Pablo kada diti taga Colosas, kunana ni San Pablo, da kayo ganggan na kayo iti Diyos, apay naganggan na adayo, alien, anatay kadwa, nagbalin kayo akagusor na gapo kadagiti dakes nga aramid ken panunot. Dayan, tinangisina kanya tayo. Ti mangisina kanya tayo iti Diyos, gapo ti dakes nga aramid ken panunot. Uray ka na bunyagan tayo. No, at balak na dakes, at dama di panunot. May kontra iti tao ken iti Diyos, tapa ayatan ti Apo Diyos mo, ti amin ang puso. No, may kontra iti Diyos, agbalin tayo nga ganggan na ngam maikapya tayo kinkwana, babaan ti kunana ni ngam babaan ti papatay ti anak na ingkapya na tayo, tapno mailatag tayo kinkwana ana santuan, iso yung kunang itirabi nga hindi nabunyagan tayo, babaan kin Kristo di mayan, na ikapon tayo, puko na tayo, nasantuan tayo, hindi ko matikanayon tayo nga big di bagbagi tayo, nasantuan tayo, na kapon tayo kayo kuha, tama, hindi pagkakarit at kinasanto tayo, ag sobra ka no pang kajilangit sa kaya subli-subli. Kana nga dito, hantayo ang nangatong ng tipata tayo nga tao, gapota, makimis-misa at kung pumunyo na, nakakarumong ka ngayon, inang daw kanya, timubog ang nabigay sa araw mo, tumangsit ka na, damor na makimis-misa, damor na agpak, kumbaba, mabigbig tayo nga nasantuan tayo gapukin ni Kristo, agyaman tayo dahil kata, imagine mo ta, babaan kin Kristo na pasanto tayo. Iso nga ti dalusan tayo, i-purify tayo, ikatan tayo nagiti dakes sa pampanunot, dakes nga arami, dakes nga makadadakil kanya tayo. Tagdagdo magkada tayo maglamang bukbutan kanya tayo, dakes sa panunot, nakalabasit ka, kinulam da. At dalabasit nakita mo naggaraw ka, dakes nga espiritu. Wala yan. Di mang yaday kanya tayo. Jadi so nagpindas dari surat di San Pablo kada di taga Colosas kada tayo uray pinakapsot tay gayam babaen ken Kristo ti kayat nagsubli tay lata sumurot bigbigan do mo nang arabi na bigbigan nga naggasat tayo gapota ingkap nga tayo ken Kristo dito yung mag-ebanghelyo nagmaya nag-ihan na nga yan nag-translate dito nalipatan na DJ term na dato kada tayo nya nangalada binuksilan da sa takinan kun nagalada ti trigo iti tayo kinutim di man kinutim kunalad ti kunanan nagrurus da ti adalan ti dawa binuksilan da sa nangay mamuji exact na kinutim da nagkutim da kaal daw ti panaginana ket even adas la ko madi ada ya datas na imbes na dijay manganan imbes na makastingor dagiti ko kastingor dagiti agsasalud-sud da pare sa iyo kada iskriba ini ag trabaho niya po Isus kaldo ti panaginana naka-stricto da iso ti sur-sur-surutan da ngam di na mabigdig nga gibanbannog girigrigat gibisin gagpupong nga ro pindahan nga rin plot donated nabari da hilda si dasam dagiti masakit dagiti nga ro ti mission ni Apo Jesus, dinilaw naman yan. Agin ko ka dagiti nga, dagiti ay pariseyo nga, agin lilin dagiti imatang ti Diyos nung pinagpaisunahaan. Imbaga ni Apo Jesus, simrek pa ni David, nangandapay, para papadila na niya, itilintid da. Ngayon tinapatpatid, dibisin da, nagasan, kunana iso nga ti anak ti tao iso ti Apo ti aldaw ti panaginan nangangato ni Apo Jesus nga anyaman nga aldaw ti panaginan nangangato ti panagtalag kini Apo Jesus ti relasyon kini Apo Jesus nga anyaman dagiti nga paglentegan
Kaya nasaya at laon na kada tayo nga. Kanayon na sumusurot kin kuha na nakapokus kin ni Apo Esos. Mapanlata kin ni Apo Esos. No kanayon tayo nakapokus kin ni Apo Esos. Suyo mo na naibasa. Awan di sa bali ang mapanunod. Awan tapos ang mapanunod. Apaya nakakapon tayo nga rin kin ni Apo Esos. Makaayayo ko maiti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya ako awan na naman kaya naton na ilahiwa. Kaya pakayo pakailayawan kaya pakayo niya tinagan na. Kaya nasasamit at pagimbagan tayo kaya ikadabukan tinasantuan ng Iglesia na. Ibaay mo kadako talay ka sakripisyo bunudin na adi agres sa tapamindisyon mo. Tapno ibunga natin pan nakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at pumakata kayo. Basta umamin Nag-ayo dami tapos puso yo. Pagdadan na sila kapay di ako. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikat Huwag rumpen. noon ay may karigat rumpeng anong mi pagpakaisalakanan mi ada kami iti amin at siyempo ken Diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin katag nanayon a Diyos. Tay dinto asaan mo masapol di panagdayaw mi inupay kas tayong paay mo so balitan mi asiyaman tim parabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kada iti panagdaydayaw mi nga magpaayda pa kay salakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantan o ken ibunan nagdaka dagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi at sarday. Santo, Santo, Santo Iapo, a Diyos kay amin ang paraswa. Pilawit ken daganat no dati paidayawang pusanay kikamatuan. Madayang tumayin nilagan Ti Apo, pusana kikawatuan. Pudno na Apo abiig ka akinasanto kasi katigubuayan ti amin akinasanto. Dawatin mi arote paay mo ta espiritu mamang kasanto kadagito ya daton. Tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami abagi ken dara ni Apo ni Hesus Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na nalay ti tinapay nagyamang ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaan nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isa may yawat to amay paay kada kayo. Astamet at alpasanday di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo katuminong kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso ang maibuyat to, ang may paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Ang babayan ti krus mo, ikaw na nagungar, inakam
insalakan, sikaan ang lubot, isang lubot. itingarod pa ng ilagib mi ti papatay kan panangungar ni Kristo idaton mi kan kaapot itinapay ti biyag ken di kalis ti panakaisalakan agyaman kam ken kataympaay mo ama ikari kami gadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kad-apo ti iglesia manaysak na piti sa kalubungan kat parayrayon kayat na Diyosan. Laglagi pang met ni Leo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi nagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pang pay apo dagiti kakabsat mi apin mo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Ngawaten kad ida iti sidong taranyag mga pagkakitaan daken kay kirupan ropa. Dawaten mi apo tay paayon mo man takaasim kada kami. Aramidem umaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makirandot kam to kinainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga magikadwa kang tukad met kadakwada ang magitantanok ken magidaydayaw ken kagapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sa kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok noy miken ka manakabalin na ama ti amin adayaw ken gloria ikagnanayon nga awan ti indana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katwalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, minagda sa bilangit, madaydaw mo sinagan Duntay kumati pagayam, maungkal kumatinake mo, ito'y dalakas sa bilangit. Itnem kadakam taldaw ito'y, tikanenmi ti patinayon taldaw. Pakawanan ka itibason ni akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabason kada kami. Di na kami baybayan, manugot isulisod sa karanang kailangan. Dawatin mi kang kaapo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayak ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin nariribok may kanawa kami kabayatan ni panamururay mi ti kinagasat anang namaen mi kaniti yaay na Kristo ang nagisalakan kada kami. Tapuan ituray may panawalan ng dayaw kananay na linto sa So ako mi ang Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga po kanyak ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam ngaligat ti pamati ti iglesia kadkas mayan nurot iti padayatan ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti ako kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumami. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo ti kapya. Kordero ti Diyos sa may katagibasbasong ilubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa may katagibasbasong ilubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa may katagibasbasong ilubong, item na nakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangitkat kare ti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy a padayana. Ako diyak may karim may kaniya ti may salay sa umo may pagtunti Pagtunti
Kumakarap tayo. Ako nakiramag kami, ipadayaan na ilangitan, ipaay mo kadi, tada ito yung panagkumulgar, may parairayan na dagiti puso, may nga agserbi asi aayat ken ka, kaliti pada miya tao, gapo ken Kristo nga ako mi. Amen. Ti ako ang tao makata kayo. Basta kumamit Iti ka. sunan na kayo timan nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nagpasit ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti ako. Nagyamang ay Diyos. Usa